Palestine hai country akathe tuna recognize sulau tha no atao phawai khasena sulau mage United Nations Security Council ko hai Palestine hai sovereign state dithe tuna recognize sul kho tuna voting su twa voting su began ko hai 5 permanent members United Nations Security Council ko hai na ye nai mikko Russia France China knew to vote su kaite UK ngane vote su kaite tikitu US rinatu no magtwang kum bijeng kurina Palestine hai country akadithe tuna independent country akadithe tuna recognize ro maghe atao pho United Nations Security Council ko 5 permanent members nai metung permanent members pangu hai veto power nai to veto power samiku tu decision la began ko hai kamai rina no mage tuite no makhe gan padai rina no bam sini ko hai country padai tho no tena members padai tho no te tikitu United States of America no magtwa ko bijeng kruinai Palestine hai sovereign state dithe tuna recognize ro mo ba mi hai samikitu independent country tikitu asai dawron hai October 2023 ko hai Hamas rina Israel minunta attack chu the Hamas samito Palestine mitu militant group Israel mit attack chu began ko Israel minun gwarina retaliate chu barate khum khangpa da the hai kuma Israel minun rina Hamas minunta surrender sulwai sutia me pai kan the hai kuma humanitarian crisis ngan samikitu munsai reng gwai tong human right tong su ka si me tong human right violence suna si hak minung condition ko kai lau bam the ataw pha me long ko bai kuma Israel na Hamas minun da sulwai mi hai samikitu Palestine minun da sulwai mi hai atao thedai na 60,000 hian thei tuna sai angak tong ni te mitung ka sing jaw pe ken ko wai he kuma Israel minun rina Palestine minun da sulwai ba mi ta hawlo pe ken ko hai di si hak mitung condition da hawlo pe ken ko wai kan di kun padai rina Palestine de zian the ko be jeng ko rina Palestine kang hai sovereign state ti na the independent country ti na the tuna nuna bongai the 147 countries ai no the hakuma asai dolwa nani France the UK the hakuma Canada kanuri nani sai Palestine hai katuma independent ti tho tuna samgitu sovereign state ti su tho tu bijeng kuruna hakuma kanu kan thum hai July 2025 ko hai announce su the kanu kan thum sam to Canada UK France kanuri na tu buithak sa po da bijeng ko hai United Nations General Assembly September ko nai began ku thu Palestine ti hai sovereign state di the samgitu country akhat di the tuna recognize su kan the tuna kanu kan thom rina announce su kan the tu bu su tna so kanu kan thom rina Palestine ti hai sovereign state ka pan hi mai kalam thu Palestine ko hai thai su ba milon hora began ko hai nungai ma mai tuang jian me aju phau tu bi jeng kharui the kalam tho Gaza ko pa ba mai tuang condition hai kandi mi gwai rina thai adi kam si bo adi kam thai su mi pat bo adi kam ren ra bo tu lau jong lau khang mak na adi kam thai su mi pat bo tu mai tai he ku ma kandi mi gwai re sa mi tu Gaza ko pa ba mi hai sa mi tu Palestine ko pa ba mi hai largest human made disaster dailyang mi tong mun sai rina ka siam no mi tong disaster akhat di the tu na recognize ro the he ku ma two nation state theory sa mi tu miti hai kanai ra na palo began ko wai tholang ni bitong sai na de kum jeng kun na kandi kun padai hai Gaza ko pa mi tong problem ta jawro began ko ti hai tu bui tek su ku cho tu mi dai ka phian thau the hai na me Middle East sam to Israel Iran Iraq nu area ko na ba mi tong country ring wai Middle East na ka wai Middle East ko wai Syria ko tham ge Iran ko tham ge Israel ko tham ge ka gang ko na problem na ba me peace sam he pak gai hau pan mage kum bijeng korina mitung Middle East tung area Asia Minor ko ti hai katu ma pi sai phungwang mono mage inchun jaw ma phungwang mono mage to mai tong di nai de hai kum bijeng korina asai dawlan ni Palestine de Israel kan hai country akai khat ti ne na the tong ta nai the kuma Canada France UK kanu gan thum rina te boi sabo Palestine ti hai to milam jaw ko Canada rina te boi sar bon mi jaw rai ko Canada rina sai Palestine hai sovereign state tuna akhare recognize europani the tikitu condition nai nae samgido Palestine authority hai democratic reform isu ni nare number 1 number 2 grina
2026 ko election 9 ne nare tikatu mai tung election ko hai Hamas minon ditu tikzaw no mage haide hai number 3 ko na Palestine ko hai sinbam tung kusu ko lai lamita Hamas minon na sinbam tung kusu ko lai guai ti hai lokayo sam gito senryo haide number 4 ko na to buchor began ko hai Israel minon ta nim lawa mai mun sai azu ti hai papa tho ko me tuitai Palestine ti hai state akat sovereign state akadine na aneurini recognize ro punithe hai the Canada rina sami hai atarina France rina ta boisa bo ta began ko hai France rina sai Palestine me kang hai ta boy bam sini sovereign state dithe Palestine hai country akadithe to na aneu condition mangna recognize ro punithe me hai ta boy kong chot began ko hai chu jang ma phungwang khang nge to na sai hai ko ma ku me tuitai Hamas minun hai Palestine min dong militant group hai tamai kusu kulai sinthe kani di the jun jak mai kuma gwang kan di the hai de France rina sabi hai atawrina United Kingdom rina ta boisa bo da mi jaw ko UK rina ta boisa bo da begin ko UK rina sami to interesting su hak mit sai Israel khang sai Israel min guai hai Gaza ko hai ri kai thek to ri kai thek ma ge tuitai anu hai Palestine kan di hai sovereign state dithe to na recognize su kani dithe number 1 number 2 rina ceasefire hai katup na phungwang tho haide Israel de sabam ye Palestine tana mage kuma ceasefire phungwang mage tuiti de Palestine ti hai country ka dithe to na recognize su kani the independent ti kani dithe number 3 rina two state theory sabam ite me tunglam ni ka phian thau tho ko mage tuitai Palestine ti hai sovereign state dithe to na anyway recognize ro ko ni dithe United Kingdom to Israel the pain pressure ti bam the hai kuma Palestine to pressure ti mage kalam to Israel na Palestine ti hai adi kam si na su po to me ta haulo begin khorina Israel le Palestine ka dai conflict na ne bam ye akum khoroi cho to begin kau hai Arab minon sam gito Palestine minon nai atao kanuna lungbam mai bam ti hai anu kandi de hai de hai kuma Israel minon ni atao anu lungbam mai bam ti hai anu kandi de kram to Palestine Israel hai area akhan ko long to mi tung bam mai lai ko the Bible ko nai sami ki tu mi tung Palestine atao lungbam mai bam kanan kandi to ni sai mi tung bam hai ragwang rina ti lo tung de to na sai ragwang rina ti lo tung de hai ko mi jeng ko rina me tung lam to aniu tung de to na Israel rina sa to sam gi to Jews minon tigi tu Palestine minon rina kom cha po to bigan ko hai me tung bam to nang new asa mana gang tung de aniu to thaidao rina Egypt kurina patmagan kurina aniu to lung na bam tung the ning new we ri kai na so tung dike hai de hai kuma Israel na sa mi to hai to ragwang tung la jan de ragwang rina ti lau tung dike hai de kom mi jeng kurina me hai anu ram de sa to kuma ta ka began ko first world war second world war su ma ko ai Israel min ngwa he kan ni kun padai chai tak litwe le to second world war loi ta putang tho Jews non ngwa hai sam na kai pinde Jews non ngwa hai me tung bam gum da han to gong da hat began ku the problem pan me kyu conflict ka ho me kyu Jews na azu wa ka bam asa do gong da han te example so Hitler gan ko rin ni migration pai na pale sai hai kuma Israel kan di dai ko Bible ko na bam tung di ling ko da gong da ngam to hai kuma 1945 ko hai Palestine mi kang le Israel mi kang le state kan hai ti na de to me tong theory phungwang the hai kuma two state nation theory ko hai akharina Palestine mi no na bam ni bam the akharina Israel mi no na bam ni bi bam ni me tong kan di the hai kuma min hai separate su ni tong the to me tong nai the mi tong theory the na me hai United Nation rina propose so me tong theory Palestine mi kang state akhat Israel mi kang state akhat state sam mi do country kuma mai tung theory phongwang mutang pai na conflicts pai kane Israel thon no the yes gai the mai tung theory ya United Nation na phongwang mutang gai the la law the tiki tu Palestine men to nu mage mai tung kan di da atong anu tong di ke na sa to kuma 1948 ko to Israel ha independent the to na declare su law the tiki tu mai bam ko conflict ke pai da the na ta gai de he kuma ataw latest na 2023 October ko Hamas na Israel the attack su committee thai te Hamas am to Palestine men si bai nan da kuma ataw ngan mai tung problem is solve su ngam tung thine tingkom haju gwang ti si na hai ko ma jeng ko na ataw thu kan di ngwa pian de
ก็นี่คนประเดี๋ยวกงกระด้วยนะตบุยทักชูก็โตแต่ไม่ได้กระเพียนตาหาวเทตบุยตัวไงอิสราเอลโต1948ก็นะas ทำไมตัวกองทัพขาดเทนเนี่ย recognize เราเตที่ก็ตัว Palestine นะตัว recognize ชูมาเกก็ไม่ใช่ก็ได้ตบุยบุยสินะ Palestine ตัวนี้ recognize ชูมันมาเคตัวไม่ตรงเตให้กูมา September United Nation ตัว General Assembly นะแล้วไปแข่งกับทู Palestine ตัวนี้ก็ตรงกับฉันนะกองทัพขาดเทนตัวนะ independent เทนตัวนะ recognize ชูมันมาเคให้เตPalestine ตัวอัครราชการมิติให้ United Nations Security Council ก็ให้การประเดี๋ยวตัว recognize ชูโคตัวนั้นที่ดาวนั่นเราตรงที่ตัว United เนี่ยที่ตัว US หรือตัว no มั่งไปเจนก็เลยนะอัตราผ่าไว้ Independent State ตัวนั้นบ้ามันตรงไงก็มาอัตราต่อสุบมีให้อัตราก็มาตรง September ก็ให้ Palestine ตัวนี้ Independent State ที่นั่นเท่สูงไม่ตรง idea ทูกันดีเป็นคนประเดี๋ยวเลยนะกันให้ตรง conflict เดี๋ยวเราง่ามมั่งไปเจนก็เลยนะไม่ตรง state ใดตีเราเว้ตัวใดจู่จากไม่พงกังพงเทแต่ไม่ตรงไอเดียไอ้เด้อแค่ก็มาอิสราเอลเลยนะแต่บุย respond ตีโบแต่ไม่แต่เจ้าก็กันดีคนประเดี๋ยวเลยนะ Palestine ที่ให้ state ที่นั่นเดย์ตัวน่ะสร้างไปกันเขาไว้อิสราเอลทอ Palestine ที่ให้ independent ตรง country อาการดีเทตัวน่ะ recognize เรานี่มันก็จีแค่ก็มาอัตราเลยนะเจ้าก็ Palestine ให้ Statehood ที่กันไง criteria ให้ตัดถุยบัมได้ตัวบุยcriteria ต่างนั้นไหนได้ Palestine ให้ Statehood ที่ข้างตัวมันจะเจ้าก็ให้ก็มาไม่ตรง criteria ให้ตัวบุยตัว mention ชูบทตัวเป็นกันก็มุนเต video convention ก็ mention ชูnumber 1ก็ทุกไม่ตรง convention แต่ไหนนะ Statehood จะ recognize ชูข้างเลยนะ criteria ให้ประเดี๋ยวก็นายให้เทไม่ตรง criteria ให้ประเดี๋ยวให้นายตัวใด Statehood ที่โน้ตเทซ้ำกี่ทุกกองทัพการดีเทตัวน่ะ recognize โน้ตเท number 1ก็ตัวบุยจดเป็นกันก็ population นั่นนี่ตัว number 2ก็เลยนะ boundary ให้จับจานะไม่หลังเทตัวน่ะ define สุดเราในตัวสามกิจ territory ให้หลังเผาเทอตวงกันดีให้ไม่ area เผาเทแต่ไม่แต่ท่านทักนานในตัวกูกุมหนังกุมไม่แต่หนุ่มโอเค number 3คือนะ number 3คือทุก government เฮ้ยท่านทักนะอาจารย์ไม่นานในตัว number 4คือนะ sovereignty นานในตัว sovereignty สามกิจกระนั้นดีสันหลังงามไม่ตรงนี้state affair แบบหน่วยแต่ไม่ได้ foreign affairs แบบหน่วยกระนั้นไม่ตรง state หลานนั่นเลยนะdecision ให้หลังงามในตัวก็มา lawyer ให้นั่นเลยนะสามีตัว Palestine เฮ้ยไม่ตรง criteria ให้ fulfill สุงามเดติกิตุเขาให้ problem กันสักหน่อยให้ก็มา2025ก็เท่าไหร่นะ country ภายในนี้ได้จะไหนบูให้ Palestine ที่ให้ officially ตัวน่ะ state อาคาดิเทตัวน่ะ recognize เราเท Palestine ที่ให้ statehood ที่นั่นเทให้ก็มา recognize เรานี่เทตัวไม่ใหญ่2024ก็เลยนะไกตัวเขาตรงนี้ตัวน่ะใช่ Iran Spain Norway Slovakia ให้ก็มา Belgium Malta ให้ก็มาต่อเลยนะ France UK Canada กันอยู่เลยนะนี่ recognize เราด้วยกันไปนะก็เขาบัมเทให้ก็มาอัตราไว้ Palestine ที่ให้ sovereign state อาคาดิเทตัวน่ะ recognize ชูโคตัวบัมแต่บุยคุณโจทย์ไปแข่งก็จูนจากมาพุ่งกังขังเด่นน่ะอัตราสุบัมให้ก็มาจูนจากมาพุ่งกังโคตัวใดแต่บุย solution ให้บ่ตัวไปแข่งก็ two state theory ตัวบัมไม่ได้เลยสิไม่แต่ two state solution ตัวนี้ก็ไว้ซ้ำกี่บ้ากี่ตัวไม่ให้กันไง state อาคาดอิสราเอลไม่กันขาด Palestine ไม่กันขาดก็มา fully recognize เราไว้ตัวใดก็ต้นแต่ problem conflict ได้รวยกันนี่ได้ให้ได้อิสราเอลตัวสุราตัว Palestine สุรามาตัวกรีน่ะ problem ปัตตรงนี้ให้ก็มาต่อก็มันตรง September 2025 United Nations General Assembly ก็เกี่ยว Palestine ที่ให้ recognize เราปนิธาให้ก็มาไม่ได้สุราไปแข่งก็ไว้ problem ให้รวยปนิธาให้ได้expert นั่นน่ะรวมบ้างไม่ถูก problem ให้รวยกันนี่ดีเท่ recognize เราไว้ได้ไม่ได้ตัวไปเก่าบ่ตัวไปแข่งก็ two nation solution two state solution ตัวนั้นก็ไว้ให้ตัวไปเก่าบ่คันด้วยนะ two state theory ตัวนั้นนี่ก็ไว้นี่ไว้นั่นแต่ถึงกูเด้เจ้าเราไม่กันได้ thank you